Atua i lenei taeao i le alofa ma Lona agalelei ina ua mafai ona toe taitai saogalemu mai le soifua ma le ola. E talitonu o lo o manuia le galuega aoao mai lava i ona mauga seia oo i ona iu. Ou te iloa o lenei taeao e fia aumaia se upu ma le Afioga a le Atua e faafeiloaia ai le Aiga o le Faatuatua i lenei taeao. O le Salamo a Tavita o le mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 2, faapea lona faitauina, "O lo o silasila mai Ieova mai le lagi i le fanau a le tagata, ina ia silafia pe i ai se tasi ua poto, se ua saili i le Atua." Le taua lea o le faamatalaga a le Afioga a le Atua i le taeao lenei, ua faailoa mai ai o la e vaavaai ma silasila fofoga o le Atua ina ua fai ifo le tagata valea e leai se Atua. Ae fai mai le fuaiupu lea e 2, o lo o silasila mai fofoga o Ieova mai le lagi, pe i ai lava se tasi le fanau a le tagata o lo o silasila mai Ieova mai le lagi, pe i ai lava se tasi ua poto, le tagata na te saili i le Atua. Avea lea o upu o le auauna a le Atua e fai ma upu e faafeiloaia ai le tatou aiga i le faatuatua i lenei taeao. Faafeiloaia le Peresetene Aoao o le Galuega Aso Fitu Samoa Tutoatasi, o Iesu Keriso lea. E le gata i lea o lana auauna tiitai i aoao ia Pastor Willie ma le faletua ia Tiana aemaise o le nofo a alo, ia aemaise foi le laulauafono, susu o le susuga i le Failautusi ma le faletua, aemaise o le teuoloa ma le faletua, aemaise Taitai Matagaluega i itu e fa o le lalolagi, ia seia oo lava i se aupito itiiti le galuega aoao. E faatalofa atu ma ofo alofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Talofa, talofa lava. Ia, ou te iloa o lenei taeao o le a feagai tatou ma le viiga, ia o le pese 221 i le pese fou, e tatalaina ai le tatou sauniga o le leoleo taeao i lenei taeao. Thank. Alofa ia tatou tatalo, lo matou Tama e paia e o i le lagi, faauliuliina o matou loto i lenei taeao fou ina ua matou toe alafai mai, ua matou vaaia le matagofie o lenei aso, faaopoopo le soifua ma le matou ola. O le lenei taeao e talitonu o lo o manuia lau galuega aoao. Afio maia oe i lenei taeao, se i toia o matou loto ma finagalo ina ia mafai ia ona avea lau upu e faasusuina ai o matou loto i lenei aso, ia o matou feagai i tiute ma faiva. Valaau lea, afio mai oe, faatumuina i matou i lenei taeao, aemaise ou afioga, faaaogaina lau auauna i lenei taeao e auala mai ai lou finagalo alofa. Faafetai tele Iesu i lou faafofoga mai. Amene. Peitai o le tusi o le a maua ai se tatou faamalosi i lenei taeao, o le a maua lea i le tatou tusi o le leoleo taeao. 2 Peteru lona mataupu e 2, ia lona fuaiupu e 3, faapea lona faitauina, o le matapeapea foi e fai ai outou e i latou ma me faatau i a latou upu pepelo, e le tuai mai ia te i latou le sala, fetalai mai talu anamua, lo latou malaia foi e le moe lea. Peitai o le taeao lenei, ina ua faamatalaina e le Aposetolo e i ai perofeta pepelo ma aoao pepelo o le a tulai mai, o tagata e fiafia i le matapeapea ua avea le suafa o Iesu e saili ai a latou mea. O le tusi la lea a le Aposetolo, o le tusi mo tagata o le Atua i le taimi foi lea ua sauaina ai po ua vevela ai le sauaina o le Ekalesia. Lea na faasiotia ai le 60 miliona o i latou o e na taofi le upu moni a le Atua. A lea la ua aumai i le taeao lenei e le Aposetolo e faamalosia ai ona tagata auauna, tagata filifilia o le Atua, aua na tupu i le taimi o le feagaiga tuai, e tupu foi i le taimi lea ua e soifua ma tatou ola ai. Amene. Aumaia lea o se vaega e faaautuina ai le tatou faamalosi i le taeao lenei. O faifeau ua latou faataua le upu moni i le mata peapea. Amene. O faifeau ua latou faataua le upu moni i le mata peapea. Ua faatau e faifeau le upu moni i le mata peapea. O le vaega la muamua ou te manao e tatalaina ai tatou lauga i le taeao lenei, o perofeta i le feagaiga tuai, o faifeau po o aoao i ona po nei. E oo lava i le taimi o Iesu, le taimi lea e te soifua ma tatou ola ai. Le ata o perofeta, le taimi o le feagaiga tuai, sa tupu i le feagaiga tuai. Le ata o aoao, le taimi lea ua e soifua ma tatou ola ai, le ata o aoao ma faifeau, na tupu i le taimi o Iesu, e tupu foi i le taimi lea e te soifua ma tatou ola ai. Ae o le mafuaaga lea ua faaautuina ai le faamalosi i le taeao lenei, o faifeau ua latou faataua le upu moni i le mata peapea, ua avea le upu moni a le Atua, ua avea le upu moni ma le talalelei a Iesu e sue ai o latou viiga. Ua avea le talalelei ma le upu moni e sue ai a latou mea. Amene. Fai mai lea o le vaega lea muamua o le tatou faamalosi i le taeao lenei, O perofeta i le feagaiga tuai, o faifeau po o aoao i le taimi nei o lo o soifua ma tatou ola ai. Amene. Fai mai lea o le faamalosiga a le aposetolo, sa i ai foi i le nuu o perofeta pepelo, e pei ona i ai ia te outou. O aoao pepelo, latou te faatupuina faalilolilo o vavega e fano ai. Le suafa lea o Iesu, lea e faaaogaina e latou ia, e faatupuina ai o vavega faalilolilo, ina ia faaseseina ai le au filifilia a le Atua. Ua avea le igoa o Iesu e sue ai a latou mea, ua avea le igoa o Iesu e alalaga ai ma fai ai vavega e tele, ae le fia usitai i le mea e fai mai ai Iesu. E le fia mulimuli i le upu po o le finagalo o Iesu. Amene. Ae fai mai Iesu i inei, e toatele. Tusi o Mataio, a o lona mataupu e 7 o lo o i ai, Mataio o le mataupu e 7 e lei ona tatou o i ai i le taeao lenei, e le toaitiiti. Mataio, fesoasoani mai i le tatou feau i lenei taeao. Mataio o le mataupu e 7, e le o se mau e masani ai tatou. Fai mai lea o le fuaiupu lea e 21, e le sao atu i le Malo o le lagi latou uma o e fai mai ia te au, le Alii e, le Alii e, na o le na te faia le finagalo o lou Tama. Ua avea le igoa o Iesu, e alalaga ia Iesu, e tatalo ia Iesu, ae le fia faia le mea e finagalo i ai Iesu. Amene. Ae fai mai e le sao atu i le Malo. Fai mai lea o Iesu, na o le na te faia le finagalo o lou Tama o i le lagi. Ae le toaitiiti, e toatele. Fai mai lea o le fuaiupu 22, e toatele latou te fai mai ia te au i lea aso, le Alii e, le Alii e, matou te le i perofeta ane ea i lou igoa, o lou igoa na matou tulia ai temoni, o lou igoa foi na matou faia ai vavega e tele? E le toaitiiti, e toatele. Ae fai mai le aposetolo i inei, ua latou faatupuina faalilolilo vavega e fano ai. Amene. O le faasese lea a le tiapolo, ina ia faaseseina ai le au filifilia a le Atua. Ae fai mai Iesu, e le toaitiiti, e toatele i latou e alalaga ia Iesu, e fai vavega i le igoa o Iesu, e suemea i le igoa o Iesu, e matapeapea i le suafa o Iesu, ae le fia usitai i le upu a Iesu. Mafuaaga lena e taua ai le faamalosi i lenei taeao, ia aua ne i faaseseina i tatou. Amene. Fai mai lea ua tautino Iesu, ou tautino atu ai lea ia i latou. A tautino Iesu i se mea, e mamafa, leaga o Iesu la e tautino. Mai lea o Iesu nei, ua tautino Iesu, tautino atu ai lea ia te i latou, ou te le iloa lava outou, ina o ese ia outou ia te au, o outou o e fai amio leaga. Amene. O i latou ia e faatupuina faalilolilo vavega. Ae fai mai le upu a Iesu, ou te le iloa outou. Faatupuina faalilolilo vavega, o vavega e fano ai, o vavega e faasese ai le au filifilia a le Atua. Ae mai Iesu, e le toaitiiti e toatele. Amene. Tusi lea Mataio lona mataupu e 24, a o lona fuaiupu e 5, aua e toatele e omai i lou igoa, faaaogaina le igoa o Iesu, le suafa o Iesu, ua faapea ane, o au nei o le Keriso, latou te faaseseina foi tagata e toatele. Le taimi faaiu lea, fai mai e toatele e omai i le igoa o Iesu, faaaogaina le igoa o Iesu, faaaogaina le suafa o Iesu e fai ai vavega, e matapeapea, faaaoga ai le suafa o Iesu e saili ai ana mea, ae le fia usitai i le suafa o Iesu. Fai mai lea o Iesu i inei, e le toaitiiti e toatele. Amene. Pe a aumai se tatou amene i lenei taeao la. Amene. Fai mai lea ua latou faatupuina faalilolilo o vavega e fano ai. O le isi mea lea e sosoo ai ma latou faafitia le Alii. Amene. E faaaogaina le suafa o le Alii e matapeapea ai, e sue ai ana mea. Amene. A, sue ai ana tupe, sue ai le oa ma le tamaoaiga. Ae fai mai ua latou faafitia le suafa o le Alii, Iesu Keriso, na ia faatau mai ia i latou, o i latou lava e omai ia i latou le malaia e vave mai lava. A o le iuga la o i latou ia, fai mai e oo mai ai le malaia. Latou ia ua latou faafitia le suafa o Iesu, ae fai mai le upu a le aposetolo i inei, e le faatuai mai le malaia, e vave mai lava le malaia. Pe a aumai se tatou amene? Amene. A. Fai mai lona fuaiupu e 2 i le taeao lenei, e toatele foi latou te mulimuli atu i a latou mea e fano ai. Mafuaaga lena e fai mai ai le upu a Iesu, e toatele lava, e le toaitiiti i latou o e mulimuli atu ai, faaaogaina le igoa o Iesu e fai ai vavega, le suafa o Iesu e sue ai ana mea, le suafa o Iesu e matapeapea ai, ae le fia usitai i le finagalo po o le mea e fai mai ai Iesu. Ae fai mai le aposetolo, e le toaitiiti e toatele. Amene. Fai mai e toatele latou te mulimuli atu ia i latou, a o le mea e tupu, e fano ai. Talu o i latou ua upu leagaina ai le ala o le upu moni. E le gata i lea, ua mulimuli atu ai tagata ua fano ai, ua faaaogaina le suafa o Iesu, ua avea ma mea e mulimuli atu ai tagata, ae le iloa o le auala e fano ai. Amene. Fai mai lea o le sooga o le fuaiupu, le aposetolo i inei, talu o i latou e upuleagaina ai le ala o le upu moni. Ua avea le matapeapea i mea e saili ai le viiga o le tagata, ae galo ai le upu moni a le Atua, ua tauleagaina ai le upu moni a le Atua, po o le talalelei a le Atua. Amene. O le upu lea a le Afioga a le Atua, fai mai ua latou upuleagaina ai le ala o le upu moni. Amene. Taumafai ina ia faaseseina le au filifilia a le Atua, a ia aua ne i usitai tagata i le upu moni a le Atua. Pe a aumai se tatou amene. O le a le upu moni? 3 lava mea taua o le upu moni. O Iesu o le upu moni, Ioane 14 fuaiupu e 6. Ma Iesu o au nei o le ala, upu moni ma le ola. Ioane 17 fuaiupu e 17, o le Tusi Paia o le upu moni. Salamo 119, 142, o le Tulafono foi a le Atua, o le upu moni lea. Ae fai mai ua latou faaleagaina, ua faaleagaina po ua upuleagaina e i latou le ala o le upu moni. Mafuaaga la fai mai Iakopo 1:18, o lona finagalo ia e fanau ma ou fanau i le upu moni. Amene. Pe a aumai se tatou amene. Mafuaaga lea, fai mai loa lea o le fuaiupu le 3, o le matapeapea foi e fai outou e i latou ma mea e faatau i a latou upu pepelo. Ua avea le matapeapea ua faatau ai le suafa o Iesu. Ua avea le fia faimea, ua avea le fia faitupe, ua faatau ai le suafa o Iesu. Ae le usitai, ae le fia usitai i le upu a Iesu. Amene. Mai o le tuai mai ia te i latou le sala, fetalai mai talu anamua, o latou malaia foi e le moe lea. Fai mai lea o le fuaiupu le 4 e faaiuina ai le tatou faamalosi i le taeao lenei, aua afai na le faasaoina e le Atua au agelu o e na agasala, na tuuina atu e i latou i maea uamea o le pogisa i Seoli, ina ia taofia i latou e oo i le faamasinoga. E pei lava ona taofia e le Atua agelu, agelu ia na agasala, le 1/3 lea, na faaseseina le lagi, lea na tuli mai ma Satani ma ana au. Ae fai mai le upu a le Atua, e faapena foi na le faasaoina i latou ia o perofeta pepelo, o faifeau pepelo, o aoao pepelo. Amene. Pe a aumai se tatou amene. Fai mai afai na le faasaoina e le Atua au agelu, lea na agasala i le lagi, e le mafai foi la ona faasaoina i latou ia. O aoao pepelo, perofeta pepelo, ma faifeau pepelo. Pe a aumai se tatou amene. O le tatou faamalosi lea mo i tatou i lenei taeao. Peitai le aiga o le Atua i lenei taeao, o lo o i ai lo tatou faamoemoega. O tatou faamoemoega ua i le lagi lea, o lo o faatalitali mai ai lo tatou Alii o Iesu Keriso. Filipi mataupu e 3:20, o lo tatou nuu moni. E le so tatou nuu moni lenei. Peitai o le faamalosiga i lenei taeao, ua toe faamanatu mai ai le auaunaga, le tagata o le Atua, le va o le auauna ma le Atua. Pe faamate o matapeapea le faatinoina o le auaunaga. I le taeao lenei, ua toe faamanatu mai ai, e le i faasaoina e le Atua agelu 1/3 na tuli mai ma Satani mai le lagi, e faapena foi latou ia, o e le fia usiusitai i le finagalo po o le upu moni a le Atua. Amene. Faamanuia tele le Atua i lenei aso ma ona tiute. Le aiga e o le faatuatua, o le faamalosi lea mo tatou. Ua i ai le faamoemoega, le faamoemoega ia taula i ai lo tatou faamoemoe, pei ona fetalai ai le Afioga a le Atua i le tusi o Eperu mataupu e 6 lona fuaiupu 19, ua ia te i tatou lena faamoemoe, e pei o se taula o le agaga. Ia avea Iesu o se taula o lo tatou faamoemoe, tatou te faatalitali atu ai i lena aso, le aso tele e afio mai ai lo tatou Alii. Faamanuia tele lava le Atua i lenei taeao ona o Iesu. Amene. O le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, Matou te viia ma saga viia lou lava Suafa silisili ese i lenei taeao, ona o lau upu po o lau Afioga ua mafai ona matou faalologo i lenei taeao. Ia avea i matou o le faalogo, o le faalogo a le poto ia matou faalogo ma faia, faalogo ma talia o lau upu moni lo matou Atua. Ia aua ne i avea i matou ma tagata e mata peapea, faaaogaina lou igoa le Atua e saili ai mea, ae le fia faia lou lava finagalo. Ae ia avea i matou matou te mulimuli ma faia lou finagalo, aua ua matou iloa ua puupuu le aso e te afio mai ai. Matou ole lea Iesu i lenei taeao, faamanuia i lou aiga i le faatuatua, o le a feagai foi ma tiute ma faiva i lenei aso, aemaise foi o lenei aso matou te sauniuni atu i le taimi e oo mai ai le Sapati paia o lau afio. Faamanuia i lau galuega aoao mai lava i ona mauga seia oo i ona iu. Tumau atu ia te oe lou lava viiga, nei ma aso uma e oo atu i le faavavau e faavavau lava. Amene.